Fakir Toufiqul am? Hakha neo khat toh, jani asei hi, haimil u themkhat um in na. Hichu neo khat gasei utin. Masapen tah a, Torah isei teng tah le, bracha isei teng tah le hin, khup kisu ngai lou chu a. Baruch kati teng le kun bou kun di, khup kisu ngai lou chu, ti ga heu tin. Chule, jani asei haimil tah u, mitzvah ti ta, mitzvah khat um in, Kimcha de Pescha kiti chu. Chu ipi ham tia le, Pesach masanga hi, genthei hon, Pesach aman na diu anei ji lou chu. Chu aman na diuva kithopina jal a, charity themkhat kipe ji hin tin. Hichu khu ihaimil lou, tua jong hi, tua khat, kahet khel lou a le phone nei uvin, phone va bank account chu isuhto diu hin. Eiho la, sum ahahsa jep ho kithopi leu hin tin ahilou jong le. Net a jong mi tampi tah in chibol theina dinga, Rabbi te hon khohsah tah in honpi jong. Tampi tah um in hichu a chu. Donate bol thei u hin tin. Ahipi le. Hiche chungchang thu a hi, thusim ngaitah khat kana ja khat aum in chu kasei doh nom mama jing in. Eliyahu Hanavi chungchang thu hin tin. Hiche ipi ham tia le nikhat ni hi, Rabbi Eliyahu Hanavi. Mi khat hi um e kati chu. Kasei kha tam vang kahe poi na. Jong le, hiche pa hi ipi ham tia le ama hi, Eliyahu Hanavi, mi hausa tah khat chu. Eliyahu Hanavi akimupi nom mama jing chu. Ahijeh a hi gache a, ipi tam, a Rabbi pu koma gache a asei ta chu. Kahet khel lou le Baal Shem Tov chu. Ama koma gache a Rabbi Eliyahu Hanavi kakimupi nom val behseh inge ipi kabol dem ti. Chilang chilai lai kho a kho lai mi in khat aum in chilai kho gache le chun, Rabbi Eliyahu Hanavi mutan nate ti chu. Ahile hin ama chun, achuti a le pha jing e tia hi, ani a le cha Pesach man ding jouse kigon tup chana, sai nop tah tah hi tia kitol a, lai mun a chu agache le hin. Agache na, agalhun na ding mun chu ipi ham tia le, mi vaicha tah khat hin ahi chu. Ahile hi, agalut la le hin, agalut na le hin, mi vaicha insung, imacha neh ding, bet bu dong neilou, Pesach man ding cha neilou chu. Ahile hin, ti amu phat na chu, ipi kho hi kithopin tin tia hi, sum kipe a kithopi a ta chu Pesach man khompi uva chu thana man to chu. Ahinla, Eliyahu Hanavi chu la hung mong mong talou, akimupi thei mong mong talou. Achuan ahung kile kit na Rabbi pa koma, Pesach jou a hi. Rabbi, iti dan a ham, Eliyahu Hanavi kamu hih beh inge, lai kho namu thei tin. Kum kit teng le vel che kit u chun mutan nate ti. Ahile kum kit a gache kit ta chu. Pesach hung kipat masang chan a hi na. Gache a, kot agalhun chan a le hin anu tua hiche insung te chu anu toh, chate ho toh, akihou pet u, kot a kona aga ja ta chu. Ahile anu te ho, chapang ho chun, "He nu, Pesach man ding inei hih beh uvin, ipi ilo diu tam?" ti chu. Ahile, anu in ipi ti tam nai. "Olmo hih beh in, kum masa a jong Eliyahu Hanavi hunga eikithopi diu ahi kati lou ham. Tu chunga jong hi olmo hih beh uvin. Eliyahu Hanavi hung in tin, eikithopi kit diu ahi," ti chu. Hichu aja aja chu hilanga apam a um pa chu mitlhi lou jeng ahitai ti chu. Ijeh inem tia le ama chu ana hita chu Eliyahu Hanavi dinmun tu. Henge dih chu Eliyahu Hanavi um a chu vantil dinmun geiya um a chu Gemara in asei dih dia chu. Ipi ti ham tia le Michael vantil asang pen a um in, aban in Gabriel vantil aum in, ama jou a Eliyahu Hanavi aum e ti chu. Hichan geiya chu sang in tin. Ahipi le ama dinmun chu eiho jousen ibol thei chu ipi ti bol diu ham, ahahsa genthei ho kithopi na uva kona hung hin tin. Hichu khat in tin tuni kasei nom chu ani na a chu. Sachar ve'ones ti teng tah le hin, ipi ham tia le, kipaman toh gotman kiti pa hi. Kipaman sei teng le min ingai nom mama jing. Ahivanga gotna, Pesach halakha ijui lou uva, ahilou le Pesach laiya, chol iga neh khah uva, Shabbat ni iga palkeh uva, ta chu hin sei teng tah leu, karet kimu thei ahi ti ho hin sei teng tah le, ngai nom lou um jiuvin. Ahi chu pa hi, hiche Rambam in ipi ti asei ham tia le, 13 principle of faith lah a jao hi chu. Ikhat, Sachar ve'ones kiti hi, chon kipaman le gotna kiti hi. 13 principle of faith lah a um jao ahin, hiche lah a, Rambam in ipi ti asei ham tia le, 13 principle of faith, hoitah a, abona, bulhing sena tahsan lou khat chu, haolam ba khelek, chanmun anei thei poi ti hin tin. Achaina pe, khe dinga. Ihet diu va poimo tah tefillah halakha neo khat ga sei nom in. Eiho hin ipi bol nom jiu vam tia le, iman diu, taona iman diu, iman jou teng tah leu, khat hon mang tai, mang nalai jeng jong le, imo dalha jeng jiu chu. Gemara a, ipi ti kisei ham tia le, Abba Binyamin kiti, Chacham Gadol, Tana lentah khat in ipi ti ana sei ham tia le. Tefillah hung kibol teng tah hin, nang toh naloi khat chu tefillah bol dinga nalut tah chu. Nalut na hi, nang nahung doh masat tah chu. Aman chai nailou a, nang nahung doh masat na hi a le, Hashem in nang taona jouse chu, ala jin, maichang sena anei ji ati chu. Taona kisan mala la, maichang sena anei ji ati chu. Ijeh inem tia le, nangin, hilanga ataopa, tao chai nailou a nadalhah le chun first aman distract nabol chu. Ani na a chu ipi navetsah ham tia le, hilanga ataopa kei kaum lou ahi a le, ama taona kibulhing talou, kibulhing talou ding ahi tia hi. Nangin kagel sam hi a chun, hiche tabang chan a chu, kilan hi e ti pa chu, ahung hi chan a chu, itao teng leu, tao khom cheh u tin ti pa chu kahin sei nom in tin, let ahung gei ho dinga, halakha ho jong, sei jeng jiuvin. Ipi ham tia le, masapen a, Shema Israel lap mana, lap man, Shema Israel pha di tau, nang chuan hung gei ta. Shema Israel pha nai lou va hi ale, Baruch She'amar sei ding, Ashrei sei ding, ya, Hallel et Hashem min hashamayim sei ding, aban le Hallel Kel Beskotso sei ding, aban le Yishtabach sei ale. Hicho teng le Shema a chu jom pei pei thei. Hicho na sei man lou ding hi ale, direct a Shema chu congregation toh khat, kehila toh, minyan toh, hoi tah sei khom tei tei ngai in. Hicho chu Shema chu na lap ta lou pi chu. Amida pat gut tau na. Amida pat gut uva hi ale vang chu. Amida apat slicha, Amida apat gut, apat ngal tau uva hi le vang chu, Ka'al Yisrael bracha khu sei tei tei angai ti pa chu. Kan sei doh nom in tin ipi le, sekel seva um a le, ngaidam kin to men sei phat nau jouse chu tuni chu abon kei in. Tu chung Pesach hoi ta, iman lhung kei thei ding vang eiboh pi tau hin le. Boker tov.